Hey, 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 wait, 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 wait. Phaikha, phaikha ba ani video o naini thang sidi. Buini video scroll khaimang khaimang, jehetu ani video no kwsakha, oro nai tong sidi. Bujikha? Tabuk Chakmaghat ni simi start khai tongo chini vlog. Yango tongo Rohit bai. Tei bo uklogo tongo, borok phai tongo tabuk Chakmaghat o. 5ta tamwi tongkha. To, ko chwng rowna rwlaimani phungni 4ta ni simi ta. Iko aborok phai tong. Iko. Acha, borok sono signal se rwkha phai siri hinwi. Chwng bo thang se ono. Omo naidi. Omo wngkha Chakmaghat ni je boat ghat amtwi ta. Mane boat ghat hwnmani o jaga kwlai ta. Hinkhe chwng tabuk thanglaigrana chini, mane chwng thangmani location wngkha tini wngnai Jompui Hill. Habung hatai khe sini sini mo. Hindi. Aswk khe naithok morning ni view. Naidi. Naithokmani hari. Omo tamo hwnjak ang thani o jagani mung. Omo ko Chakmaghat, Mungia kami lai phai, Mungia kami soya kho. Chakmaghat bai Mungia kami ni kami kwcharo ta. Abo chwng nugwi tongo. Kaham khe. Bhai sab, thanglaigrana, hai khe chwng sogwi glak jaga o. Omo rok. Destination o. De. Chini bike. Iko. Chini manwi rok oro. O bhai sahab, nai nai di. Oro teibo naithogo. Ang khe chongwi tongmani ayang simi kaham khe location no kaham kai tong tongmani ta. Oro khe teibo naithok khe kai tongo. Ayang Rohit bai. Omo tok nai do, hai phano thanglai sini kha. Tabuk. Ha? Thakani o da tibri. O thangbo direct. Direct o. Wow, bwswk naithok se khe, buphang tong khe. Ha? Tabuk ordek sok paikha, ekhono watwi se rwi tongkha, thopsa thopnwi rwi tong tei watwi kwlainani. Wansugwi tong bo jaga. Hai, tamo ni se norok? He? Khe nong para mung tamo ba? Hai. Kok se saliya borok laijai tong laikha. Emang de. Hai de. Oh, wngkha lasi nangya phai phai di. Nini mung tamo? Subhas Tripura. Ha? Subhas Tripura. Subhas, nini khe? Debisa Tripura. Norok school da phailai tabuk? Na school thangwi tongo? School thangwi tongo na phirogwi tongo? School thangwi tongo. Thangwi tongo? Biyang school sa? Acha. Than, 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 watwi than, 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 than. Acha, norok kamini mung tamo saka de? He? Bujiliya? 11 para. Oh, 11 para po. 11 para o chwng tabuk phai sok pailaijak. Hwnkhe watwi eko kwlai tongkha. Thangano. Sok pailaijak tabuk Kanchanpur market o jaga. Bazar sok pailaijak. So, tiffin khailaigana hinwi kisa bakha laikha. Tiffin chaya karwi just twi simi hai nung okor laikha khe ba. Alo twi twi nung rwya. Sok paikha, sok paikha. Tei puja khailaigana. Ang hamjak sukha o jagani puri no. Kotor kotor. Kotor kotor. Chini, mane, Agartala side o hwnkhe cha cha mankha mo chikon chikon. Kotor ma oro. अभी ना हम जिस जगह पे आए हैं ना, ये कंचनपुर का एरिया पे ही है। भाई साहब, मैं आप लोग का अभी जो लोकेशन, मतलब कि जो व्यू अभी दिखाऊंगा ना, आप लोग देख के बिल्कुल पागल ही हो जाओगे। मेरे को ऐसा लगता है तुम लोग पागल ही हो जाओगे। भाई साहब देखो, ये क्या है? Haini hai norokni bwskango ang Susan phai phaikha. Iko omo norokno phunuknaini bagwi yang bwswk naithokma jaga wngwi tongo do. Norok kunu jaga jodi thangna muchung hwnkha khe ang le norokno advice rwnai, norok saichung thangdi. Tangwi saidoman, saichung thangnani alada no moja wngnai. Nwng kebono naisingna nangglak, nini nwng saichung phano thangwi mano. Nwng saichung tongthokdi. Ang abono sana muchungo norokno. Tang hinkhe tini chwng je rokom wngkha ta, mane chwng ani dol ko yang cameraman Rohit, Rohit bo tongo ani loge. Hinkhe chini loge teibo extra dui jona tongmani ani dol rokno. Borok chwng baksa khe phailaijak, chwng khe Champaknagar twi phailaimani ta, yang Jompui Hill o phailaimani. Abo se borok tamo wngkha, Ambassa jora phai si bini bwrwi bai call khai hinwi si kutukjagwi si haino phirwi ma thang baikha. Hinkhe tamni sanai nwng Champaknagar ni simi chwng je phailaikha, Ambassa jora khe belai tongthogwi phailaijak, khusi khe tongthoklaijak. Mane chwng pal baksa thanglai hinwi. Abo se Ambassa jora phaimalo bo hai phirwi ma thangkha, tai tang kaisa tongthogwi phaima se bwkha kwthwi hai thangkha. Hinkhe chwngbo phai phaima se phirwi thang bisi berai lailiya iko haino. Chwngbo ta yak tangwi phirokma kahai khe chwngbo yak tangwi simi phirogwi taisa thang tonglai kiphil laiwi. Hai, tei se kiphilwi tonglaikha. Hinkhe abono sao, norok jodini beraini muchung khe saichung thangdi. Kebono ta asari. Ang mo hai mane onek bar no wngkha, ang borok kwbangma asajak himnai himnai thangnai thangnai hinwi, but borok thangliya, phao phailiya. Abono tei waisa jodi no ang tei waisa jodi no thangphuru hwnkhe ang saichung thangchini hinwi ma uansukha ta. Hwnkhe jak kok kwrwi, tabuk ta ani loge Rohit bo phaijak, chwng kwnwino tongthok laigrana, chwng kwnwino thang laigrana, chwng kwnwino vlog khai laigrana, chol gori. Jak, bye. So, norok hai kheno support khai tongdi, bai, norok sudu matra ani vlog no naikhe nai simi ta tongdi, share bo khai di, like rwdi, comment khai di, tei norok dol rok no bo kisa share khai rwdi ta. Thank you, thank you, thank you. Soto sokpai laikha Jompui Hill o, Jompui Hill hinwi phaimani, ang 4ta ni simi bike running khai tongo, tabuk korai koita tamkha, thik 11ta tamwi tongo. Yang khe phurwi tongkha, gloves kanmani, yang khe somwi thangkha ta satungni. Twi bisingo kaidiya. Kaisa dogan ma thanglaikha. Fried rice sobaikha, 40 rupees khe per plate. Hingke yango nokha Mountain Dew. Talai phaikha na chwng Jompui Hill je mane beraini hinwi phaimani. Phaikha. Naijaknai tei tamsa, o hapung hade abono. Tamkhe lama turning belai kwbang, belai risk oro bike chaloknani. Naichalokna nang, hingke abono jara phainai naichalokdi. Chwngbo tei oro bathakliya, bas tak chawi su suti khai haino hai phirok chini Tripura, mane Tripura o no actually Agartala o suti nai ta, Agartala thangsi nai kha chwng. Rohit bo belai kosto mankha. Bai ang tei phaiya yango kwchalma belai. Bike bai tei phaiya. Haibo maisingo phaiya. Maisingo phainai tak tungphlam jora tei phaidiya. Chai nangla. So guys, thanglai sini khe, sini oro paikhe sini samung. Eko Rohit bai baksa. Bazar sejaknai. He? Bazar sejaknai. Oro dogano tongo, khoroknwi sis tongo ta borok. Belai borok kaham. Hingke chwng borokno chapaikha. Eko tangsini Amul Kool rok nungbaikha. Tabuk direct chini journey start wngsinai chini yang suja. Chini elaka o thanglai sinai kata. Eda chini Champaknagar area tei Sonamura area o thangsinai. Non stop. Tai bathakliya oro. Belai satung butung sukha. Tabuk ayang direct thangwi norok kok sanai. Tata. Running massage. Running massage choli tongo. Running massage. Or gam de khaide. Mam mam tei. Mam mam mam. Sir, malik, malik. Asa kos kata nona asa tui kata te paisa logo. Thanda kaisa. Ambasa, Ambasa bazar o. Thanda kaisa. Ambasa bazar o. Bagan. So guys, tini jebo be chwng berai laikha, haino hai teisa berai phainai, norok berai teisa. Tini jora tei cooling hai thangkha. Tabuk thangra na, o jaga waterfall tongo, abo naisik na. Je jaga waterfall bwskang male, aro kotor baklai sio na. Hatai kotor naigana, hatai kotor tongmani sao, hai phano thang riya khlai phano. Subol Singh o thanglai sina. Ni? Subol Singh ban kwlai thangnai. Ha? Subol Singh. Tamo? Subol Singh? Subol Singh. Subol Singh? Eh. Thangya tai. Eh? Ani manwi riya tongwi ya da sariko. Ri lenta. Ri. Ri thangleno. Ri. Tata. Dona de akon. 12% tong siro. Call se khainai gera nako. Putla khainai nai sidi. Na nai. Tisong nam narak no. Matalang ni kin siya ba. Ha? Matalang nai. Ta matalang nai. Bati ma. Khoja khoja je to talang go, talang go.